Diyar dema te xweş be. Yanî rastî jî diyar em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Her çiqasî kehrebeya giştî yan jî li Rojavayê Kurdistanê kêm tê lê herî kêm em dikarin bêjin rojane saetek di saet tê. Lê li wan gundê navborî ê derdora Girkêlegê kehrebeya giştî tune yanî carêr tune. Çima xetên sereke tiştek pêk hatinin yan jî nagihê va gunda tenê? Dem baş Aras ji te re û hemû temaşevanên Ronahî TV re. Gava em dibêjin kehrebe giştî tune te niha got nayê wateya ku kehrebe li mala we de tune ye. Kehrebe li vê gundê şebek li mala we de tune ye Aras. Ne kehreba giştî heye ne kehreba embêran heye. Kesê li vî gundî de ev gundê şebek ku ez niha li gund beşdar dibim li ser daxwaza gelên gund rastî jî ez hatim da ku em gilî û gazinê wan yê ku bi salan e dirêj dike û dewam dike bi we re û bi temaşvanên hêja re parve bikin da ku saziyên peywendîdar, saziyên eleqedar li vê gundî şebek yê ku ji em bêjin 700 malbatî pêk tê derdora 20,000 welatî li vê gundî de jiyan dikin da ku xwedî li gilî û gazinê wan derkevin ku ji sala 2023 ve dewam dike. Aras Kehreba giştî ez bijim te ji sala 2023 de Bîst û siyan de li vê gundê şebek qut bûye. Çima qut bûye rastî jî ji ber em bêjin hinek xetên kehrebê bila heval elind hinek dîmeş te re parve ke rast. Ev gundê şebeke dikeve em bêjin di aliyê gund aliyên bajarokê Çelaxe de. Ji sala 2023 de kehrebe li ser vê gundî qut bûye. Kehreba giştî yek deqe jî li vê gundî nayê. Lewma gilê û gazinê welatiyan bi salan e dewam dike bi hêviya ku saziyên peywendîdar, saziyên eleqedanî girêdayî kehrebê li ser vê mijarê bisekinin û helekî ji gundê Şebek re yê ku bi salan e bê kehreba giştî mane bibîne. A rast rastî min gote te li ser daxwaza gelên gundê Şebek ez îro li gundê Şebek im da ku ez vê mesleheta kehrebê nas bikim çima qut bûye, çima çareserî nayê dayîna hejmarek ji welatiyên gund niha me re amade ne. Heger kerem ke bi derê ez ê ewilê rastî jî peyama Hevserokê Komînê bigirin. Berêz eger tu kerem ke bi derê em te spas dikin ev te ji me re veqetan ev qas demê xwe yanî meseleta kehrebê ji sala 23an de çima qut bûye ji wê rojê ve heta niha wîn çawa jiyana xwe dikin? Em xêrhatina qenata Ronahî TV dikin û bi we ve bi kadrê we ve ez ke serokê komînê Ramadan Murad ji 2017 heta weke niha ez serokatiya komînê dikim û ev pirsgirêk ji 2023 ve Cem e çêbû piştî ew berfa wilo xurt hat hemû dê kehrebê gelek şikestin yanî keameten di berfê de şikestin û û ê çî keblê me hatine dizîn û bi rastî vê talê me emel şe'bî çêkir me kebl ew anîn me mihewle çû selihan emel şe'bî şixulê 800 dolarî kelifî me zebita me çêkir piştî bi du roja dîsa berqê lê da piştî berqê lê da me weke heta niha ji 2023 ve heta weke nava 26 e Ev gund bê kehrebe ye û û saeta we xweş û. Yanî we çi hel dîtin? We çûn cend saziyê peywendîdar, saziyên eleqedar weke komîna gundê Şebek we pirs kir çima kehreba me çênakin? Heta niha rastî jî ev sê çar sal e qut e. Ji we re çi dibijin? Xwedê me kitabê xwe hildana. Sê çar kitab me hildana û ilmetê wezîrê taqa jî tê heye, hevalê Ekrem û ilmetê ka muessesa me ya kehreba jî tê de heye. Berê hevalê Gabar bû, piştre hevalê Dirgeş hatê Dêrne Axê, ilmetê wî jî tê heye û kitabê me li cem wan e û we'd dane me û heta weke niha ti dengînî tiştek nîne û ez gelkî spasiya we dikim bi xêr hatina. Rastî jî Aras min gote te hejmarek ji xelkê gund bi zerê amade ye, rastî jî ji pêkhatiyên Kurd û Ereb li vê gundê Şebek de jiyan dikin. Ez ê peyama pêkhatiyên me yê Ereb jî bigirim. Yani min min امتى هالكهرباء هيك كيف عم تعيشون من 2023 لحد هذا؟ اولا نرحب بقناه روناهي وبكادر القناه واهلا وسهلا بكم قريه شبك غربي. هذا الموضوع صار نعاني منه من اكثر من 3 سنوات. موضوع ترنس الكهرباء تعطل وما تعطل والشباب مو مقصرين، رئيس الكومين طبعا زلمه ما قصر يحاول يعني يبذل اقصى ما بجهده. شباب بالمؤسسات المسؤولة هم ما قصرت، لكن ما لقينا يعني لحد الآن ما حدا أنصفنا وما حدا يعني ساعد، رغم أنه معظم أهل القرية يعيشون على راتب أو بعضهم بدون راتب يعيشون. يعني حتى جزء من بعض الشباب توقفوا من وظائفهم كانوا يعملون عند الإدارة الذاتية، بناس يعني تشتغل بايدها، يعني اذا بي شغل يشتغل، ما بي شغل ما يشتغل. فالناس عايشه بصعوبه، يعني معظم يعني اللي عنده دخل دخله اقل من 100 دولار، هذا عاجز انه يامن مازوت او عاجز انه يامن طاقه شمسيه او عاجز انه يامن القضايا اللي تتعلق بالكهرباء. فيعني حتى نعتمد على التبرعات، تبرعات الناس ما عندها. فاحنا نطلب ونناشد المؤسسات المعنيه. ضمن الاصول ضمن النطاق المسموح به ضمن نطالب المؤسسات المعنيه انه تنصفنا انه تنظر لنا بنظره. تعيشون يعني بالحر بالصيف وبالشتاء وبالبرد. بصعوبه جدا. موضوع الامبيرات في تقصير. في امبيرات في امبيرات بالضيعه؟ في امبيرات بصعوبه. ذاك اليوم انقطعت علينا ضمن هالحر هذا يعني فتره شي 10 ايام 15 يوم بسبب نقص المحروقات. نقص المحروقات ابو الامبيرات الزلمه يقول مو مني من البلديه، البلديه يقولون ما اجانا، فناس تحط على ناس، فما في امكانيه عند الناس انها تقدم او تساعد الا بانه نوصل صوتنا عبر قناتكم الكريمه لهالعالم المعنيين للناس المعنيين انه ينصفونا او يدعمون المازوت للامبيرات، يدعمون الناس ويصلحون المحوله يعني بالدرجه الاساسيه. هاي شغله، الشغله الثانيه موضوع الكهريز. صار لنا عدة سنوات نعاني، احنا عندنا والحي الغربي نعاني جور فنية وجور فنية ما ظل مكان نحفر جور فنية، وعندنا خط كهريز صار مرتين ثلاث يجي وعلى رئيس الكمون له خبر، والبلدية يعني العام الماضي على اساس جاهز. يعني موضوع الكهريز كمان موضوع مشكلة تفاقمت، موضوع نعاني منه بشكل يعني بشكل كبير. يعني ايش قد تقول موضوع معاناة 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 بكل معنى الكلمة. يعني الشعب أنا بلدية بلدية الشعب جماعة وعدونا، لكن العام الماضي وعدونا وقال ما لحقنا، السنة هاي وعدونا، السنة اللي قبل يعني كل ما نروح يعني الشهر الجاي والشهر الجاي فوعود مو أكثر. هلا السنة موعودين، نحن موعودين منهم انه يعملوا لنا الصرف الصحي 300 متر بالحي الغربي الشارع الغربي، على اساس موعودين. يعطيهم العافيه اذا سووا يعطيهم العافيه، ما سووا الناس هاد. فبدنا نوصل صوتنا عبر قناتكم لاعلى جهه مسؤوله، اعلى جهه تنصفنا، ما اكثر من هيك نحن ما بدنا طلبات. وهذا يعني العام الماضي صلحوا تصليحين والطرق، جماعه انشاء الطرق كسروا هذا كله روايح تيجي علينا، تيجي على الناس. يعني احنا اللي يجي على الشارع يعني في مشكله بال يعني واضح بالعين المجرده. فنطلب منكم عبر قناتكم، عبر الناس المسؤولين، عبر الناس اللي توصلون صوتنا لاعلى جهه معنيه مسؤوله تنصفنا. موضوع الكهرباء اهم، موضوع الكهرباء والصرف الصحي موضوعين ما عليه النقاش. موضوع المي هم بصعوبه، لكن موضوع المي احنا ناس تساعد ناس. موضوع الكهرباء ما حدا فيه يساعد حدا، يعني اللي عنده مولده امبيرات او عنده لوحين طاقه بالزور مشغل حاله، ما في يساعد جاره. بس موضوع المي جاري عنده بير ممكن اخذ منه دبيه مي، ممكن اخذ منه خزان مي عادي. يعني موضوع المي في يعني حلحله، لكن موضوع المي بشكل شخصي الناس عايشه. موضوع مي العام ما يجينا ولا نقطه، بحاجه بير، بحاجه يعني بحاجه مي. حتى الخط من هنا قطعوه من العام الماضي، مقطوع الخط، ما في لا اصلاح. شركه الطرق. بل اراساسي از پرسا هری داوی ji hevserokê komînê bikim heger tu keremekê vidê dîsa xal eyn ha rastî jî gelek tişt anî ser ziman dibêjin bel hema bide kamîrê bila alê te li kamîrê be. Yani rastî dibêjin soz hene ku em em çi yani çi mişkilê gund hene were çareserkirin çi mesletê avê bê çi mesletê kehrebê bê yani niha rastî jî gelek mal te behsê kir bê kehrebe ne. Ev çawa jiyana xwe dikin di vê kelegerma avînê de? Xwedê exlebê we xaniyê kerpîçî ne wilo şixulê 5 mitro ne. Yani şixulê 150 malê bê 50 mal biçikî wed'ê we baş e êdî xaniyê kerpîçî ne wed'ê xwe wilo bi te dî misînek av reşandin hînkayî hewl û ka wed'ê meîşî ew nakê exlebê we nakê wed'ê we te'ban e yani zeyt nîne ku werin ji xwe re patata pê biqelin patatê kelandî dixwin wed'ê we gelekî te'ban e û me'dûm in. Tabi soz ji aliyê kehrebê hene, soz ji we re dane ku îsal çêkin mesela. Soz ji me re dan û elmê me tê heye û inşaallah. Niha birêz birêz Ekrem Silêman te qala wî kir. Win çûne cem hevalê Ekrem. Ji we re çi got? Aliyê kehrebê de çi got we? Xwedê we'd da me ku inşaallah xêr e. İnşaallah ya xêr tê heye û wê teleba me pêk bînin inşaallah. Baş e gelek spas em we spas dikin. Spas spas serçava. Belê a rast rastî jî yanî Ez çi ji te re bêjim hindik e. Nî xwelatiyên gund rastî jî behsa gilî û gazinê xwe dikin, behsa ku hemû derdê xwe dikin ku ji sala 2023 ve dewam dike heta roja îro li vê gundê şebekê ku min ji te re gotî ji 700 mala pêk tê derdora 15 heta 20 hezar kes li vê gundî de jiyan dikin. Gelek pirsgirêk ew hene aras ne tenê kehrebe lê pirsgirêkên avî jî hene dibêje yanî hêjmarek mezin ji vî gundî bê av in. Rastî jî bi xêra meselen musaede hevdu dikin, alîkariya hevdu dikin. Min gote te ev gunde ne tenê Kurd in, ne tam Kurd in, ne tam Ereb in. Kurd û Ereb di nav hevdu de jiyan dikin. Lewma rastî jî dibêjin meseleta avê em dikarin yanî alîkarî hevdu dikin têye qedandin, têye helkirin. Lê meseleta kehrebê ev sala 23 de, 2023 de ev sê şeş sal e kehrebe qut bûye rastî jî bi ji. halê welatiyan jî gelekî te'ban e, gelekî feqîr e. Ji hemiyan nayê taqeyên şemsî dane. Niha hêjmarek ji gund belkî di kamerê de xuya dibe rastî jî li ser xaniya taqeyê şemsî danîne. Yanî xwe edar dikin di çi havînê de be, çi germê de be, çi sermê de be. Lê beşekî mezin ji vê gundî feqîr in. Gelo ew ê çawa debara jiyana xwe bikin? Ew ê çawa ji we were taqeyê şemsî deynê? Lewma rastî jî bang dikin, hawar dikin ji saziyên peywendîdar, saziyên eleqedar ku di demekî nêz de li ser vê meseleta kehrebê li gundê Şebek bisekinin û meseleta kehrebê were çareserkirin li vê gundî ku ev sê bêhtirî sê çar salan e qutbûna kehrebê li vê gundî de dewam dike. Aras mirov dikare bi vî awayî behsa gilê û gazinê gundê Şebek bike. Belê, diyar wekî din em ê ji xwe vê mijara han baş bişopînin. Ti jî ji aliyê xwe ve em jî li vê dekê ji aliyê xwe ve em ê alîkariya wa bikin xelkên Şebek û gundewarê derdora Girkêlegê em ê li gel pirsgirêka wa bin heta ku ev pirsgirêk çareser bibe. Em dikarin xwe bigihînin aliyên şaredariyê, aliyên eleqedar da ku vê pirsgirêka wan çareser bikin. Gelekî spas hevalê me nûçegihan Diyar Hesam ji bajarê Çilaxa û derdora wê ti bawekî zindî li gel me hazir bû.